tulaga lena ua ou manatu e amatamea ai ia sau tautalaga i le taeao lenei. O le mea lea ua ou faalogo i ai, o tau ai foi i i, masini a le Minisita o Faatoaga. A lea ua aumai ana masini. O lona uiga, o le a una'i ese isi kamupani, ae fai toatasi e ia lea, ia galuega. Se ou te ofo i nei mea. Fai pupula. O ia e ana masini. Ae fai mai o masini a le itumalo. O se o le kala i le kusi oki ngā mea. O le kala i le kusi oki. O le e faapena uma mea na tutupu foi i taimi ae matou te le i omai. Aumai masini e kusi ai isi ae umi ai isi. Ae mai faatupe mai i le isi. O a le isi? Ua leai ne lisi. Ua leai ne lisi. O le mea lea, o le mea lea e tupu nei. Fai foi lana lisi o le, o le mea lea o le, o le fanua tanu, o lana ia lava fanua, e le toe aiaina e Sasina. O lana ia fanua. Lea ua fai ai fale. Koleki e ia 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 tupe o lisi. A lea ua alu fai le faasalalauga. A, ua alu fai le faasalalauga e taofi tupe mai matou itumalo. Leaga ua sese ona fai. Sese faapefea? O lea ua fai a matou lipoti. Fai lipoti e a foi e ua uma ona kilia e suetusi la e faaaoga tatau. E e na latou lipoti o faia. Ae se i vaai, afai o i ai se lipoti o fai, se i fai ane po o ai la lena suetusi. E le iloa foi po o se push okika na e fai. Afai o le tulaga lena, faasalalau mai latou lipoti. Mai e faasalalau i le Observer, se i tilotilo atu i ai tagata. Se i tilotilo i ai tagata. O lea foi na fai le lauga a Lupao, e maua atu i totonu o computer. O i ai a latou fuafuaga na, fuafuaga a le alii lea i le taimi, taimi lea. E aumai ni vaa e faaauala mai lalo o lana kamupani, vaa mai fafo. Ae tusi ai ia, ia ni autalavou a le itumalo. Se o mea o, se o mea o mea piʻopiʻo nei. Se ua leai lava se mea piʻopiʻo e le i foi mai ai le tama lea. A o le fesili tele lena, lea ua tatou iloa mea faaletonu i le tulaga o folafolaga na fai nei i le miliona lea. Lea ua tatou iloa mea faaletonu i le tutuli o tagata, ae leai ni ni auala e afua. Ae avatu tagata lea ua matua fola lipoti mea faaletonu na fai muamua. O aiga ma nisi e tau i ai. Se faigamalo lea e manaomia e le tatou atunuu. E tatau ona lagolago e le e le tatou atunuu, sui e o e lagolago le faigamalo faapea. E matua maoae nei mea e fai. A o le mea e sili ona mataga, o le fai pupula. O le fai pupula o nei mea a lea matou te matamata atu. Matou ua leva ona saofafai ai ma mataitu mea uma mai le solia o Tulafono. E le o le isi mea lea maoae na fai. Ma tuuaia ai matou. O le faaaoga faaletatau o tupe. O le faatau o fanua. Mea ia e aumai, aumai loa, aumai loa, tala aumai. Ma oloa e faafaigaluega loa mo mea okika ia. Se aumai i luma, aumai i luma mea. Na o le tau mai o faila, o faila, o faila lea e i. Aumai ma ngā faila. Aumai ma ngā faila. Po a mea o kou kusikusi ai. O le la la ulu ia ia lakou nei. A o i ai ni faila o ni mea faaletonu ma faia, aumai faasalalau. Se o tatou, se i fai ai tatou piiga i i faaletulafono. Ae na o le tau, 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 tau mai. O lea ia te au faila o a, faila o a, faila o a. Se aumai i luma. O le tulaga lena i mataupu ia ua manao e tomua ai le tatou feiloaiga. Ae se fai atu lava sina au tala lea. O le mea lea o le o le faatulagaga o Tulafono o le Maota. O le Tulafono muamua e mataitu e le atunuu leaga o le Tulafono lea Faavae. O le Tulafono Faavae o Samoa na faatu ai le Malo lenei. Lea foi la e amata i upu, o le Malo o Samoa e faavae i le Atua ma ana tu ma ana agaifanua. Lona uiga, e mamala, e le gata i mamala, ae mamala ia le faavae o le Malo o Samoa. Ia la e, o le Tulafono, Tulafono Sili lena. Ona soso ifo loa lea i lalo, ona tatou mai loa lea i mea o Tulafono Autu, e tai pei o le Tulafono Autu lea e faatu ai lea Matagaluega, faatu ai lea Matagaluega. O le a le mea e faaigoa ai o le Tulafono Autu? O lea e faatu le Tulafono lea e faatino ai aiaiga o le Tulafono Faavae, a ia atagia ai ia mataupu o lea e faataga mai lalo o le Tulafono Faavae. Ona oo mai loa lea i le Tulafono lona tolu, lea e faalupe o Tulafono Faatonutonu po o Regulations. Tulafono muamua, Tulafono Faavae, Constitution, Constitution of the Government of Samoa. Aumai le Tulafono lona lua, the Act of Parliament, the Act, Tulafono Autu. Faatulafono ai ia gaoioiga o lea e fai mai le Faavae, e tatau ona i ai se Tulafono Autu. Ona sau loa lea i le numera 3, i le faasologa lea o le malosi, feoloolo, amata ifo alu i lalo i le vaivai ma le pito vaivai. Mai lea le Tulafono lona tolu, o le regulation, po o Tulafono Faatonutonu. Tulafono lea e fausia e le Malo, pasia e le Kapeneta, faasalalauloa. E le tauavea la i totonu o le Palemene. Ae na o Tulafono foi autu, po o le a lava, e aumai ai le faatagaga. E le faapea e faataga uma, ae mafai ona faapea mai le Tulafono Autu mo le faafaigofieina o le faatinoga, ua avatu le pule i le Kapeneta, a, e fai ai e latou Tulafono Faatonutonu. Ia, o le tolu lena, numera tolu. Ona sau loa lea i lalo i le mea igoa o le bylaws, a, bylaws, o Tulafono laiti. Ia, e faaiu mai loa i lalo i policies, a, faiga faavae. Ia, i la lea e maua ai Tulafono, Tulafono la o Standing Orders, Tulafono Tumau. O le Tulafono pito vaivai lava lea e faagasologa Tulafono. O le mea la igoa o le regulation, oi o le Standing Orders, O le uiga moi o Tulafono ia po o faiga faavae, e faatonutonu ai le faagasologa o gaoioiga a le Palemene. E aua ne i taofia. Ae se vaai la i ai ua aumai, ua sei mai le mea i i, ae taofi ai le ma aiatatau o lea e faatulaga mai i le Tulafono pito maoae le maualuga. Ua outou malamalama? A. O faiga faavae. O le ala foi lena e alu alu la o le a aua foi e tau mai foi i i, o le taimi e amata ai galuega o le aso ma le taimi e uma ai. Tau mai le 9 i le 1. Ae a ova loa le 1 e le i uma ae manao le Taitai o le Malo e faaauau, ona tuu ai loa lea faatu atu le lafo, faataatiaese le Tulafono Tumau lea ina ia faaauau ai le a. Ua outou silasila mai la i le mea o le faigofie, a ua sii lenei lenei ituaiga Tulafono i luga i le lagi, ae taofia ai le le a foi, fai le faaiuga e taofia ai le ma aiatatau. A o le ma aiatatau, o lea e aumai i i totonu o le o le Tulafono Faavae. A, nai mea ia e taua tele, o lea e taua ai, ia, le fai ma, ma o le ma fesoasoani lena, ave i le Fofoga Fetalai. E faamalamalama ai ia te ia. A, lea ua outou faafogafoga atu. Ua ala ona fai le mea lea, e mamalu ai le Maota. O mea ia maua e fai, e uma ai le mamalu. O lea le, le uma o le mamalu i le ma fautua atu, a, i le ma fautua atu, a, Speaker. O le mamalu, o le mamalu moi a le Palemene, aua e te, e te faaauau. A tuu avanoa tutusa i le la itu ma lenei itu, ia e le o se lafoga o e matuia. E moi ai au tusi na ave i ai, ma lou naunau e na o le maua ma lelei. E ua ou te i lou faalogo atu ua faasalalau, ua faasalalau mai. Ia toe ave foi lea o isi au fautuaga. Ia, ou te talitonu lava ailoga ua fautua atu oe Fiame. A o lau fautuaga lea mo le lelei atili o lau galuega, faapea ma faapea, A, E, I, A. E tai pei la o le isi. Aua ne i toe faia lau galuega faapisinisi. O mea na e a foi ua leva ona tatau ona tuu mai le taimi na e tauto ai. Tautoga le faamaoni, lona uiga, 100% lou taimi i i e te faitau ai i Tulafono ma e malamalama ai.